Feria quinta infra hebdomadam vicesimam quartam per annum. Salvete fratres. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec es lexio sancti evangelii, secundum lucam. In illo tempore rogaba diesum quidam de fariseis, ut manducaret cum illo. Ed ingresus domum farisei discubuit, Ed ex se mulier, quae erat in pecatrix, ut coniovit quod acubuit in domo farisei, atulit alabastrum unguenti, et stans an retro secus pedes eius flens, lacrimis cepit rigare pedes eius, et capilis capitis sui tergevat, et osculabatur pedes eius, et unguento ungevat. Videns autem fariseus, cui vocaverateum, ai dintra se dicens ic si eset profeta shiret ut dique quae et qualis mulier quae tangiteum qui a peccatrix est et respondens iesus dixit ad illum simon aveo tibi aliquid dicere ad ile ait magister dic Duo debitores erant cuidam veneratori. Unus debebat denarios quingentos, alius quinquaginta. Non aventibus ilis unde rederent, donavit utrisque. Quis ergo eorum plus diligeteum? Respondens Simon dixit, estimo, quia is cui plus donavit, Adile dixit ei, recte judicasti et conversus ad mulierem dixit simoni vides anc mulierem intravi in domum tuam aquam pedibus meis non dedisti ec autem lacrimis rigavit pedes meus, et capillis suis tersit osculum mei non dedisti ec autem ex quo intravi non cesavit osculari pedes meus. Oleo caput meum non unxisti. Ec autem unguento unxit pedes meus. Propter quod dico tibi, remisa sunt pecata eius multa, quoniam dilexit multum, cui autem minus dimititur, minus diligit. Dixit autem ad ilam, remissa un peccata tua, ete quisimul acum simul acumbebant, quis est ic qui etiam peccata dimittit, dixit autem ad mulierem: fides tua te salvam fecit, vade in pace, Verbundomini. en aquel tiempo un fariseo rogaba a jesús que fuera a comer con él. jesús Entrando en casa del fariseo, se recostó a la mesa. Y una mujer de la ciudad, una pecadora, al enterarse de que estaba comiendo en casa del fariseo, vino con un frasco de perfume y colocándose detrás junto a sus pies llorando, se puso a regarle los pies con sus lágrimas, se los enjugaba con sus cabellos, los cubría de besos y se los ungía con el perfume. Al ver esto, el fariseo que lo había invitado se dijo, si éste fuera profeta sabría quién es esta mujer que lo está tocando y lo que es, una pecadora. Jesús tomó la palabra y le dijo, Simón, tengo algo que decirte. Él respondió, dímelo maestro. Jesús le dijo, un prestamista tenía dos deudores. Uno le debía 500 denarios y el otro 50. Como no tenían con qué pagar, los perdonó a los dos. ¿Cuál de los dos lo amará más? Simón contestó, supongo que aquel a quien le perdonó más. Jesús le dijo, has juzgado rectamente. Y volviéndose a la mujer, dijo a Simón, ¿ves a esta mujer? Cuando yo entré en tu casa no me pusiste agua para los pies, ella en cambio me ha lavado los pies con sus lágrimas y me los ha enjugado con su pelo. Tú no me besaste, ella en cambio desde que entró no ha dejado de besarme los pies. Tú no me ungiste la cabeza con ungüento, ella en cambio me ha ungido los pies con perfume. Por eso te digo, sus muchos pecados están perdonados porque tiene mucho amor, pero al que poco se le perdona, poco ama. Y a ella le dijo, tus pecados están perdonados. Los demás convidados empezaron a decir entre sí, ¿quién es este que hasta perdona pecados? Pero Jesús dijo a la mujer, tu fe te ha salvado, vete en paz. Palabra del Señor. Ερώτα δε τη αουτών των Φαρισάγιων, χιναφάγε με τα καϊ έισελθον εις τεν οικον του Φαρισάγιου κατεκλήθη, καϊ δου γυναίχε της εν εν τε χαμαρτωλός, καϊ επικνούσα ότι κατά εν τε οικία του Φαρισάιου, κομίσασα αλάβαστρον μύρου, καϊ στάσα ο πίσω παρά τους πόδας αυτού κλαίουσα, το εις δάκρυσιν έρξα το μπρέχειν τους πόδας αυτού, καί τα εις θρυξήν τες κεφαλές αυτές εξέμασεν, καί κατεφίλει τους πόδας αυτού, καί έλεηφεν το μύρο. Ιδόν δέχο φαρισάγιος χω καλέσας αυτόν, είπεν εν χε αυτό λέγον, ούτως ει εν προφέτες Εγίνος και αν της καϊ πότα πέ χεγγυνέ χέτης χάπτε τα γεωτού, χωτί χαμάρτωλος εστίν. Καϊ αποκριθέις ο Ιησούς έιπεν προς αυτόν, Σίμων, έχω σοί τι έιπέιν, χώδε διδάσκαλε έιπέ φεσίν. Δύο χρεοφεϊλέταοι εσάν τανιστέτίνοι, Χωχέις οφείλεν «Τις ουν αοτών, πλέον αγαπέσαι άρια πεντακόσια, χωδεχέτερος πεντέκοντα. Με έχον τον αυτον αποδύναει αμφωτέροις εχαρίσατο. Τις ούν αυτον πλέον αγαπέσαι αυτον. Απόκριθείς Σίμων είπεν, χυπολαμβάνω χωτι χω το πλέον εχαρίσατο. Χωδε είπεν αυτο, Ορθός εκρίνας καί προς την γυναίκα το σήμονι έφη. Βλέπεις τάουτεν την γυναίκα εις έλθον σου εις την οικίαν χύδορ μόι επί πόδας έδοκας. Χάουτε δε το εις δάκρυσιν έβρεξεν μου τους πόδας καί τα ειστρυξήν αυτές εξέμαξεν. Φίλε μα μόι ουκέδουκας, αυτε δε αυχές εισέλθον, ου διέλιπεν καταφυλούσα μου τους πόδας. Ελάιο τεν κεφαλέν μου, ουκ έλειψας, αυτε δε μύρο έλειψεν τους πόδας μου. Ου χάριν λέγω σοί, hafeontai jai jamartiai autes, jai polai, hoti egapesen polu, hode oligon afietai, oligon agapa. Eipendea ute, hafeontai zu jai jamartiai, kai erxanto hoi zunan akeimenoi legeinen jautois, diz hu toz estin, Hos ca hija Martias afiesin. He ipendé prostengu naika. Hepistisu seso kense. Por euo eis eirenen. Hologos tu kyrio. Dominus boviscon. Benedicat vos omnipotens deus. Pater et filius et spiritus sanctus. Amen. Laudetur Jesus Christus